ס'האלט מען דף סמך א' עמוד ב', תנן התם. בערך א דריטל פאר די end פון די עמוד, צוויי דריטל אריין, תנן התם. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בן רבי חנא זכריה עליו השלום, כמובן די חודש'ליכע sponsors רבי משה ליסאווער מיט די פעטער רבי חמאי שטעקל, לעילוי נשמת די זיידע רבי אליעזר בן רבי ישראל אברהם, רבי קלונימוס קלמן בן רבי בנימין עליהם השלום. so מ'גייט רעדן ווייטער וועגן די מזבח החיצון און די צווייטע בית המקדש. תנן התם, האבן געלערנט דארט אין מסכת מידות, אז רבי יוסי האט געזאגט אנהייב ביי די בית ראשון איז די מזבח, די original מזבח איז געווען twenty eight by twenty eight אמות. וכשעלו בני הגולה מ'איז ארויפגעקומען פון בבל ביי די צווייטע בית המקדש, הוסיפו עליו ארבע אמות מן הדרום וארבע אמות מן המערב, ס'האט מען צוגעלייגט נאך פיר אויף דרום זייט נאך פיר אויף מערב זייט, איז אויסגעקומען כמין גמ' אזוי ווי א ענדע כ', ס'איז אזוי ווי א ד' א רייש, אויף די צוויי זייטן האט מען צוגעלייגט פיר, ממילא איז געווען די total thirty two by thirty two. מאי טעמא, וואס איז די reason פארוואס האט מען עס גרעסער געמאכט? אמר רב יוסף משום דלא סיפק, ס'איז פשוט נישט געווען גענוג space פאר די קרבנות, האט מען געדארפט לייגן נאך inches, נאך feet, מ'זאל קענען טון די עבודה. אמר ליה אביי, האט אביי געזאגט צו רב יוסף, השתא מקדש ראשון דכתיב ביה, לאמיר טראכטן, וויפיל מענטשן איז געווען ביי די ערשטע בית המקדש, שטייט דארטן, יהודה וישראל רבים כחול אשר על שפת הים לרוב, און מיט דעם אלעם איז געווען אזוי פיל אידן, מ'האט נישט געקענט ציילן, ס'איז געווען אזוי ווי די זאמד, ספק איז געווען גענוג, ס'איז געווען גענוג גרויס, די מזבח איז געווען גענוג גרויס פאר די קרבנות, אויב אזוי מקדש שני וואס איז געווען אזוי פיל ווייניגער, א fraction פון די מענטשהייט, דכתיב ביה, ווייל ס'שטייט אין פסוק כל הקהל כאחד, ארבע ריבוא ארבע ריבוא אלפיים שלוש מאות שישים 40,360, לא סיפק איז נישט געווען גענוג, מ'האט דאך געדארפט גרעסער מאכן די מזבח, if was good over there פאר די מיליאנען איז זיכער אז דא איז געווען population, געווען מיליאנען דארט און ס'איז געווען גענוג די twenty eight by twenty eight און דא איז געווען forty three thousand, forty thousand three hundred sixty, big deal, ס'איז נישט אזויפיל, forty forty two thousand three hundred sixty. אמר ליה האט רבי יוסף געזאגט, התם דארט ביי די ערשטע בית המקדש אש של שמים מסייעתן, די פייער וואס איז אראפגעקומען פון אויבן, די אש תמיד וואס איז דארט געווען אלעמאל, איז האט צוגעגעבן, ס'האט אריינגעגעבן אזא גרויסע היץ, ס'האט אויסגעברענט אזוי ווי ס'דארף צו זיין זייער זייער שנעל, ס'האט געהאט א power gas line, כ'ווייס א רוחניות'דיגע power gas line. הכא ביי די צווייטע בית המקדש אין אש של שמים מסייעתן, ס'איז געווען א רעגולער פייער של הדיוט און ממילא האט עס גענומען סאך לענגער, ס'איז על פי דרך הטבע even though ס'איז געווען אזויפיל ווייניגער קרבנות האט גענומען סאך לענגער ס'זאל זיך אויסברענען, גראדע רש"י ברענגט דא צו א גמרא מסכת יומא דף כ"א עמוד ב', even though אין בית שני איז אויך געווען די פייער מן השמים, די original פייער פון הימל, אבער ס'האט נישט געהאט די סייעתא דשמיא צו פארברענען שנעל, און ס'האט נישט פארברענט די קרבן מיט א שנעלקייט נאר אזוי ווי, it was basically א symbolic זאך, נישט קיין actual ס'זאל פארברענען זייער שנעל, די אש מן השמים איז דארט געווען, but נאר אלץ א זכר, נישט אלץ א actual פארברענען זייער שנעל, ס'איז געגאנגען basically אזוי ווי א human consumption א human וועג פון פארברענען. כי אתא רבין, רבין איז געקומען פון ארץ ישראל קיין בבל, אמר רבי שמעון בן פזי משום בר קפרא, שיתין הוסיפו, מ'האט צוגעלייגט אזעלכע אזוי ווי pipes אין די שטח, אין די extension וואס מ'האט צוגעלייגט צו די מזבח, מ'זאל קענען דארטן אריינגיסן די נסכי היין, די נסכי המים, און פון דארט איז עס אראפגעגאנגען צו די lower level וואו עס איז אויך געווען די pipes, די drainage system, וואו עס איז ארויסגעגאנגען. so נסך היין המים איז געווען ביי די קרן דרומית מערבית פון די מזבח, די משנה זאגט ווייטער סמך ג' עמוד א' גייט ארום רעדן וועגן און בימי בית ראשון איז געווען אזוי ווי א לאך אין די floor פון די עזרה נאנט צו די corner פון די מזבח, און די נסכים האט מען געגאסן אויף די וואנט פון די מזבח און עס האט אזוי אראפגעטראפט צו די ground און אריינגעגאנגען אין די לאך און eventually it just עס האט זיך absorbed און עס איז אזוי אריינגעגאנגען צו די pipes און זיין לעכער וואס זענען דארט געווען מששת ימי בראשית און רש"י ברענגט פון דארט האט ברענגט די גמרא א רמז אז בראשית איז ברא שית right די ווערטער זענען שיתין זענען די lines די pipes איז pipes וואס איז מ'זאגט יעצט געווען דארט מששת ימי בראשית זאגט די גמרא א רמז דארטן ברא שית ער האט געמאכט די pipes די אייבערשטער האט באשאפן די pipes שוין פון דעמאלס פאר די מזבח פון בריאת העולם. now, אין בית ראשון האט מען געגאסן דארטן די וואסער אויף די דאך פון די מזבח, ס'איז אראפגעגאנגען אויף די וואנט פון די מזבח און געקומען צו די ground פון די עזרה אין די קליינעם גריבל. אין בית שני ווי מ'האט עס גרעסער געמאכט האט מען קלארער די pipes אין די extension און ס'איז געווען כנגד ממש parallel צו די לעכער די pipes אונטן, אזוי די ווענט זענען basically געבליבן clean throughout די process. now פארוואס אין בית ראשון האט מען נישט געמאכט די pipes נאר מען געמאכט א קלענערע מזבח אן קיין pipes, און פארוואס ביי די צווייטע בית מקדש האט מען עס יא געמאכט? זאגט די גמרא מעיקרא סבור צום סוף אין דעם בית ראשון האט מען געמיינט מזבח אדמה מיינט שהוא אטום באדמה there is nothing in between there is no loops there is no pipes solid ground במילא האט מען נישט געמאכט קיין pipes אבער לבסוף הבית שני סבור שתיה כאכילה אזוי ווי די אכילה איז די אויפעסן די אימורים די פייער האט עס פארברענט אויפן מזבח אזוי אויך דארף די וויין די טרינקען אריינגיין אינעם מזבח אליינס און מאי מזבח אדמה אש שטח אדמה איז משמע. It should be solid, שיהא מחובר באדמה, ס'זאל נישט זיין קיין spaces אונטער דעם מזבח, שלא יבננו לא על גבי כיפין, ס'זאל נישט זיין אויף אזעלכע half pipes לאמיר עס רופן, stages, ולא על גבי מחילות, נישט אויף קיין tunnels. Now די בארג וואס איז געגאנגען צו די שיטן איז דאך געווען א tunnel, why isn't that a problem? ס'איז א קליינע tunnel but it's a tunnel, אויב ס'דארף זיין solid פארוואס נישט קיין פראבלעם? פשוט פשוט לערנט מען ווייל ס'איז געווען לצורך המזבח, און וואס meant פאר די מזבח, מ'דארף עס האבן פאר די מזבח איז נישט קיין פראבלעם. Now, סמך אלף און בית האבן געלערנט, רב יוסף האט געזאגט די reason פארוואס ס'דא א חילוק צווישן בית ראשון צו די בית שני אין די size איז ווייל די פייער האט נישט צוגעהאלפן, it wasn't so hot, ס'האט נישט געטון די דזשאב, און ממילא האט מען געדארפט האבן מער פלאץ צו קענען פארברענען די קרבנות. די גמרא גייט אונז ברענגען עטליכע נאך נאך א reason פארוואס מ'האט געדארפט האבן א גרעסערע מזבח. אמר רב יוסף, לאו היינו דתניא, איז דען נישט די reason פארוואס מ'דארף א גרעסערן מזבח אזוי ווי אונז האבן געלערנט אין א ברייתא לגבי די מזבח פון בית שני שטייט ויכינו המזבח על מכונותיו, מען האט אוועקגעשטעלט די מזבח דארטן אויפן פלאץ ווי עס איז צוגעגרייט דערפון שהגיעו לסוף מידותיו, די אנשי הכנסת הגדולה, ווער געווען די אנשי הכנסת הגדולה? זיי האבן עס געווען 120 רבנים וואס האבן מתקן געווען די תקנות ווען מען איז ארויפגעקומען פון גלות צוזאמען מיט עזרא הסופר, צווישן זיי איז געווען די last batch פון נביאים, מרדכי, חגי, זכריה, מלאכי זענען געווען part פון די אנשי הכנסת הגדולה, so זיי זענען ארויפגעקומען דארטן, זיי האבן גע measure ט דארטן לסוף מידותיו פאר די measurements פון די מזבח, now לכאורה מיינט די ברייתא צו זאגן אז זיי האבן געהאט א נבואה ווי פונקטליך גייט זיין די מזבח, ווי פונקטליך דארף עס זיין. אז די רמב ם שרייבט, די מזבח דארף זיין exactly, exactly צו די האר ווי ס'דארף, אויף די ריכטיגע location. מ'קען עס נישט change ן קיינמאל, ווייל די פסוק זאגט וזה מזבח לעולי ישראל. Exactly דא, וזה, אזוי, אזוי דארף עס זיין. לאמיר זען, לאמיר זען, לאמיר זען. So ס'דא א certain amount וואס קען זיך נישט רוקן. So וואס איז די specialty פון די פלאץ? So ס'איז געווען א מסורה, אזוי ברענגט דער רמב ם צו, אז די פלאץ ווי דוד און שלמה האבן געבויט די מזבח אין גורן ארוונה אויף די territory פון ארוונה פון וועם מ'האט עס געקויפט ארוונה היבוסי, די פלאץ ווי אברהם אבינו האט געמאכט די עקידה, ער האט דארט צוגעבינדן יצחק, דארט האט נח געבויט די מזבח ווען ער איז ארויסגעקומען פון די תיבה, איך האב געדענקט אלס קינד ווי די תיבה האט גערוהט, but it sounds ווי מ'האט געבויט די מזבח ווען מ'איז ארויסגעקומען פון די תיבה, דארט האט מען, דארט האט, דארט אין מזבח האט קין און הבל מקריב געווען די קרבנות, גרויסע זאכן וואס איז דארט געשען, אדם הראשון האט דארט מקריב געווען ווען ער איז באשאפן געווארן א קרבן, און פון דארט איז באשאפן געווארן אדם הראשון איז באשאפן געווארן אויף די אבן שתיה. על כל פנים יעצט ווייסט מען נישט exactly ווי די פלאץ קען זיין און ממילא טאר מען עס נישט בויען אויף א מקום אויף א פלאץ ווי מען ווייסט נישט, if you don't know the exact location טאר מען נישט בויען קיין מזבח. So ר' יוסף האט פארשטאנען אז די חכמים האבן געוואוסט, די אנשי כנסת הגדולה האבן געוואוסט exactly די size פון די מזבח ממילא האבן זיי געקענט פארברייטערן. So פון דעם וואס עס שטייט די פסוק לויבט אויס די אנשי כנסת הגדולה אז זיי האבן געוואוסט איז משמע אז שלמה האט עס נישט געוואוסט, די אנשי כנסת הגדולה בית שני figured it out זיי האבן עס געוואוסט, so לכאורה קען מען זאגן די reason פארוואס שלמה האט נישט געמאכט די גרעסערע מזבח איז נישט ווייל ער האט עס נישט געדארפט, קען זיין ער האט עס יא געדארפט אבער ער האט נישט געוואוסט ווי exactly ס'זאל גיין, האט ער עס געמאכט צו די minimum that's possible to pass through ס'זאל נאך זיין גוט, ווייל ער האט נישט געוואלט ס'זאל זיין out of territory, נישט אויף די ריכטיגע location. Excuse me. Excuse me again. פרעגט די גמרא, והכתיב שטייט דאך אין פסוק ווען דוד האט געזאגט צו שלמה המלך ביי די בנין בית המקדש הכל בכתב מיד השם עלי השכיל, אז איך האב באקומען א פונקטליכע מסורה, א פונקטליכע direction, אלעס ווי אזוי ס'זאל זיין, קומט אויס שלמה המלך האט אויך געוואוסט די size און די measurements ווי די מזבח זאל זיין, so די reason פארוואס שלמה האט עס נישט געמאכט איז ווייל נישט ווייל איז נישט ווייל שלא הגיע לסוף מכונותיו ווייל ער האט נישט געוואוסט די location. אלא אמר רב יוסף זאגט רב יוסף די ברייתא מיינט נישט צו זאגן אז עס איז נתגלה געווארן צו די אנשי כנסת הגדולה על פי נבואה און צו שלמה נישט, נאר קרא אשכח ודרש. זיי האבן געטראפן א פסוק וואס רעדט אויף די מזבח און based אויף דעם they figured it out. אבער שלמה even though ער האט אויך באקומען די נבואה אבער האט נישט פארשטאנען וויאזוי דאס ארויסצונעמען וויאזוי how to actually put it into action. צו וועלכע פסוק האבן די אנשי כנסת הגדולה געדרשנט? די פסוק זאגט ויאמר דוד זה הוא בית השם האלקים וזה מזבח לעולה וישראל, און די פסוק גלייכט צו די מזבח צו די בית המקדש, אזוי ווי די מידת המזבח איז כבית, מה בית שישים אמה, אזוי ווי די מקום פון די בית המקדש איז געווען 60 אמה, די חצר, אויף מזבח איז אויך שישים אמה, קענסטו עס מאכן up to 60 אמות. און דאס די reason פארוואס שלמה האט עס נישט געמאכט אזוי גרויס איז נישט ווייל זיי האבן עס נישט געדארפט, נאר ער האט פשוט נישט געוואוסט ווי אזוי צו דרש'נען די פסוק אז מ'קען עס מאכן די גאנצע 60 אמות. In other words, ער האט געהאט, זיי האבן געהאט די ברירה צו בויען די מזבח ביז 60, און פאר דעם האבן זיי עס גרעסער געמאכט לויט וויפיל מ'האט געדארפט, אבער מער פון דעם, there was no reason גרעסער צו מאכן האבן זיי עס געלאזט, שלמה האט נישט געזען די גילוי און ממילא האט ער נישט געוואוסט. די גמרא זאגט similar אין מגילה, דף י"ב עמוד א', אז די קץ בבל פון 70 יאר איז אויך זייער קלאר אין די פסוקים. אבער מיט דעם אלעם שטייט אז דניאל האט זיך טועה געווען ווי אזוי צו לערנען די פסוקים, ער האט נישט געוואוסט די קץ, he couldn't figure it out. So יעצט זאגט די גמרא, יעצט זעט מען די, נאכדעם וואס עס איז נתגלה געווארן, וואונדערט מען זיך פארוואס האט דניאל why couldn't he figure it out, it's so obvious אין די פסוקים. נאר וואס דען, היות ס'איז נישט געווען די רצון פון די אייבערשטער האט ער ער קען קוקן אויפן פסוק אבער ער האט נישט באמערקט. די ישמח משה שרייבט אז אזוי גייט זיין לגבי די גאולה העתידה. ס'איז זיכער מרומז אין פסוקים די זמן הגאולה ווען ס'גייט זיין, אבער כל זמן די אייבערשטער וויל נישט מ'זאל וויסן, איז קוקט מען אויף די פסוקים אזוי ווי א האן ביי די בני אדם און מ'פארשטייט גארנישט. אבער למפרע ווען מ'גייט צוריק קוקן שפעטער גייט יעדער זאגן איי I should have known, I should have figured this out, it's so obvious, פארוואס האב איך נישט געכאפט? יעצט, ס'דא א חיבור פון די ווילנער גאון אויף, ס'דא א חלק אין זוהר וואס הייסט ספרא דצניעותא פון זוהר הקדוש, דברי קבלה, זייער זייער טיפע זאכן, און בסוף דארטן שרייבט צו די גרא אויף די אויף די ספר, אז אין די שורות איז מרומז ווען ס'גייט זיין די קץ הגאולה, און ער באשווערט אז whoever figures it out from די ספר זאל עס נישט פארציילן. נאר בשעת די קאנטאניסטן אין רוסלאנד איז זיי פלעגן כאפן קינדער צו די army פלעגן אוועק כאפן אידישע קינדער מען האט זיי אוועק גענומען נעבעך רוב פון זיי זענען נישט געבליבן אידיש און די רבנים האבן זיך צוזאם גענומען א גרויסע אסיפה צו רעדן וועגן די צרה וואס קומט פאר די שווערע גזירה איז דאך געווען א זקן אחד אזוי שרייבט ר' משה שטערנבוך אין זיין ספר עובדות והנהגות איז דאך געווען א זקן אחד האט זיך אויפגעשטעלט און ער האט געזאגט די שורה פון די גרא וואס די גרא זאגט דער וואס ווייסט זאל עס נישט דערציילן, אבער ער זאגט איך האב מורא אז טאמער וועט מען נישט זאגן ווען משיח גייט קומען, וועט מען פארלירן די אמונה אז משיח גייט נאך קומען, און ממילא האלט ער אז די גרא וואלט אויך מסכים געווען אז אין די מצב זאל מען יא זאגן ווען די אמת'דיגע גאולה איז, און ממילא די זמן הגאולה איז and he dropped dead. אזוי ברענגט ר' משה. ער האט זיך אויפגעשטעלט געוואלט מגלה זיין און literally געשטארבן. אבער צוריק צו די שמועס, ס'איז דא פסוקים וואס מ'איז מרומז אבער מ'קען עס נישט זען. ס'איז נישט וואס ס'שטייט פון ר' משה שטערנבוך, איז שווער צו פארציילן אזא מעשה, but יא. זאגט די גמרא, okay, האסט מיר דערמאנט. זאגט די גמרא בשלמא, איך פארשטיי זיי. אויב דאס וואר נאר איז א ספר it's for sale, anybody could buy. Okay, so אונז בשלמא בית פארשטייען מיר וויאזוי די כנסת, אנשי כנסת הגדולה האבן געוואוסט, ווייל מינקרא צורתו מ'האט געקענט זען די foundations, געווען זאכן וואס מ'האט געקענט זען, ס'איז נאך געבליבן זאכן פון די ערשטע בית המקדש האט מען געקענט וויסן ווי צו בויען, אבער אלא מזבח מנא ידעי, די מזבח האט דאך נישט געהאט קיין foundation, וויאזוי איז שייך געווען צו קענען זען? so אין ירושלמי אין יומא ווערט געברענגט אז די ערשטע בית המקדש איז נישט פארברענט געווארן די ווענט פון די בית המקדש, נאר די דעכער. און די גמרא זאגט דארטן, פארוואס איז בית ראשון פארברענט געווארן? וועגן די דריי הארבע עבירות, גילוי עריות, שפיכות דמים און עבודה זרה. מה שאין כן בית שני איז פארברענט געווארן נאר וועגן שנאת חינם אליינס. זאגט די גמרא דארט, און פון דא זעהן מיר אז שנאת חינם איז equal צו די אנדערע דריי. פארוואס? ווייל פאר דעם איז בית שני נפטר געווארן versus בית ראשון, אבער די ירושלמי ענדיגט צו, actually, ס'איז א טעות לגמרי, פארוואס זיי זענען נישט equal? זאגט ער שנאת חינם איז אפילו מער פארברענט געווארן equal צו אלע דריי, איז נישט געבליבן קיין זכר פון די ווענט, ביי בית ראשון נאך געבליבן די ווענט, סך הכל די דאך איז פארברענט געווארן, so די דריי לשון הרע שנאת חינם איז even worse than די ג' חמירות ערג ווי אלע עבירות. אבער אלא מזבח פרעגט די גמרא מנא ידעי וויאזוי האבן זיי געוואוסט די exact location? אמר רבי אלעזר ראו מזבח בנוי זיי האבן געזען א מזבח ברוח הקודש, האבן געזען מזבח אויבן אין הימל, און מיכאל השר הגדול עומד ומקריב עליו, עס איז מקובל ירושלים של מעלה איז מכוון כנגד ירושלים של מטה, so basically was like a laser light shining down showing exactly ווי ס'איז געווען. און מיכאל איז דא וואס איז ער מקריב דארטן, ער איז מקריב אדער די נשמות פון צדיקים, עס איז דא וואס זאגן כבשים של אש, תוס' ברענגט צו אין סוף מסכת מנחות, בהמות פון פייער, דאס איז מיכאל מקריב דארטן, אבער די טור לויט איין וועג זאגט אזוי, וואס מ'זאגט אין שמונה עשרה ואישי ישראל ותפילתם, what is that, וואס איז מען מקריב? קרבנות, וועלכע קרבנות? וואס די מיכאל איז מקריב דארט אויבן, דאס איז ער מקריב, דאס בעט מען אין די תפילה זאלן אויפטון וואס מען דארף אויפטון. אמר רבי אלעזר ראו מזבח בנוי מיכאל השר הגדול עומד ומקריב עליו. רבי יצחק נפחא אמר אפרו של יצחק ראו even though ס'איז נישט געווען קיין actual אש פון יצחק, אבער על כל פנים די פון די אייל מסתמא שמונח באותו מקום וואס ליגט דארטן אויפן פלאץ. וואס? אדער די רוחניות'דיגע אש וואס וואלט געקענט זיין, whatever it's referring to. ר' שמואל בר נחמני אמר מכל הבית כולו הריחו ריח קטורת, די ריח פון קטורת איז געווען אזוי שטארק אז ס'האט געשמעקט ביז יריחו, so די פלאץ איז געווען איינגעזאפט מיט די ריח פון קטורת, אבער ומשם הריחו ריח איברים דארט האט מען נאר געשמעקט פלייש האבן זיי געוואוסט אז דאס איז די פלאץ פון די מזבח. אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן שלושה נביאים, די דריי נביאים חגי זכריה מלאכי, עלו עמהם מן הגולה זענען ארויפגעקומען מיט די אידן פון גלות, אחד שהעיד להם על המזבח, איינער האט געזאגט די size פון די מזבח, ווי די פלאץ אין די בית המקדש איז, ווי מ'זאל עס מאכן ביז די 60 אמות, ואחד שהעיד להם על מקום המזבח exactly ווי אין די 60 אמות ווי עס איז געווען, ואחד שהעיד להם שמקריבין אף על פי שאין בית, אז אפילו יעצט ווען עס איז נישטא קיין בית המקדש קען מען אויך מקריב זיין די קרבנות ווייל קדשו לשעתה וקדשו לעתיד לבוא, ס'איז א גרויסע מחלוקת אבער אזוי איז געווען די נבואה. מתניתין תנא א ברייתא געלערנט slightly different, רבי אליעזר בן יעקב אומר שלושת נביאים עלו עמהם מן הגולה אחד שהעיד להם על המזבח ועל מקום המזבח אלס איין נבואה צוזאמען, די ווי ס'זאל זיין און ווי גרויס ס'זאל זיין איז איינס, ואחד שהעיד להם שמקריבין אף על פי שאין בית, ואחד שהעיד להם על התורה שתכתב אשורית, ווייל עס איז געווען א שטיק צייט, לויט איין וועג איז עס געווען געשריבן originally was געשריבן אשורית אזוי ווי אונזערע ספר תורות, נאכדעם איז עס אריבערגעגאנגען צו עברי, כתב עברי, דאס איז אזוי ווי מען זעט אויף די אלטע מטבעות, similar צו script, in between אביסל אזא מאדנע לשון קודש, that's כתב עברי, און מען האט עס צוריקגעדרייט צו כתב אשורית אז דאס איז די ריכטיגע וועג וויאזוי א ספר תורה זאל זיין. יעצט פון דעם וואס מען זעט אז די מזבח ביי ביידע בתי מקדש בתי בית המקדש זענען געווען אין different sizes איז קלאר that it's not mandatory ס'זאל זיין א certain size. די פאקט אז מען האט גע change ט לאמיר זאגן from 28 to 32 that means אז either one איז נישט מעכב. די גמרא תנו רבנן קרן. Could be. Could be a minimal size or a maximum size. Whatever it is, but ס'איז נישט מעכב. No, but it could be that equipment, I mean, that it was have to do with proportional to the structure. But טאמער די size דארף זיין exact. גיי, גיי, גיי. דאס איז איינע פון די וועג. גיי. תנו רבנן. קרן, די קרונות פון די מזבחות, וכבש, די ramp, ויסוד, ורביע, די square, מעכבין זענען מעכב. טאמער עס פעלט איינע פון די, איז די מזבח פסול. מידת ארכו, און מידת רחבו, און מידת קומתו, אין מעכבין. So, קען זיין that's the reason for it, but די פאקט איז, עס איז נישט מעכב, די לענג, די ברייט, די הויכקייט, און נישט מעכב. נו, הני מילי, אמר רב הונא, ווייל אמר קרא שטייט אין פסוק, המזבח. So ביי די אלע זאכן שטייט special א ווארט המזבח מיט א היי, ביי די קרונות שטייט קרנות המזבח, ביי די כבש שטייט על פני המזבח, ביי די יסוד שטייט אויך המזבח, ביי רביע שטייט אזוי יסוד המזבח, רביע יהיה המזבח, ממילא די זאכן זענען מעכב, this is how it has to be די מזבח. און כל מקום שנאמר המזבח לעכב, ס'הייסט נישט קיין מזבח, נאר טאמער ס'האט די צירוף, ממילא איז עס מעכב. פרעגט די גמרא אלא מעתה, זאגסט ווי ס'שטייט המזבח איז עס מעכב. כ'וועל דיר ווייזן נאך א פלאץ ווי ס'שטייט המזבח, שטייט דארטן לגבי כיור, ס'איז געווען pictures לרבי, וסובב, איינס איז געווען אדער flat like smooth א design ארום די מזבח, אדער א design פון pictures אדער smooth לרבי יוסי ברבי יהודה, הכי נמי דמעכב גייסטו זאגן אז ס'איז מעכב, דכתיב שטייט אין פסוק ונתתה אותם מ'זאל לייגן די design, די שטיקל, די מכפר, ס'איז נישט געווען קיין physical שטיקל, אדער אריינגעקריצט אדער smooth, תחת כרכוב המזבח מלמטה, עס שטייט אבער המזבח, אויב אזוי זאל עס מעכב זיין, ותניא איזהו כרכוב, רבי אומר זה כיור, און pictures פון flowers, שיינע designs, רבי יוסי ברבי יהודה אומר זה סובב, ס'איז געווען אזוי ווי א indent פאר שיינקייט, אבער נישט אז ס'איז געווען pictures אויף עס, אבער על כל פנים היות ס'שטייט המזבח, לכאורה וואלט עס געדארפט מעכב זיין. זאגט די גמרא אין, יא, ביסט גערעכט, דער design איז מעכב, it's mandatory, דתניא האבן געלערנט אין א ברייתא, ס'איז געווען א מעשה, אונז האבן שוין צוגעברענגט לעצטע וואך די מעשה, דער צדוקי דער כהן וואס האט געגאסן די ניסוך המים סוכות אויף די פיס, אנשטאטס לייגן אויף די מזבח, מ'האט אים פארשטיינערט מיט אתרוגים און ער איז געשטארבן. מיט די שטיינער אין back whatever it was. So אותו היום נפגמה קרן המזבח, די קרן פון די מזבח got chipped, והביאו בול של מלח איסטמוהו, מ'האט געברענגט א אזעלכע סארט זאמד, special זאמד מ'זאל אנפילן די לאך, ולא מפני שכשר לעבודה, once it was chipped איז שוין נישט געווען כשר פאר די עבודה, that didn't fix the problem, אלא שלא יראה מזבח פגום, פשוט פאר די optics זאל נישט זען ווי א damaged מזבח, שכל מזבח שאין לו קרן וכבש ויסוד ורביע איז פסול, און דא היות די קרן was chipped האט מען נישט געקענט טון די עבודה. רבי יוסי ברבי יהודה אומר אף הסובב, די סובב איז אויך מעכב ביי די מזבח, so לערן איך ארויס אבער אז רבי יוסי ברבי יהודה האלט, די סובב, די כרכוב, די וואס מ'וואקט ארום, פסל'ט די מזבח טאמער ס'פעלט ווייל ס'שטייט המזבח, ממילא לערן איך ארויס לויט רבי, די כרכוב, די design, whatever it is, whatever this design איז, איז מעכב די מזבח. תנו רבנן, האבן געלערנט אין א ברייתא, איזהו כרכוב, וואס איז דאס? בין קרן לקרן, א design צווישן די קרן צו די קרן, מקום הילוך רגלי הכהנים, ס'איז אויך די פלאץ ווי מ'האט געוואקט אויבן דארטן ארום די רגלי הכהנים, אמה אמה, איז משמע בפשטות, ווי גרויס, ווי איז געווען די exact מקום רגלי הכהנים? צווישן די קרנות. Right, exactly ווי איז מען געגאנגען? בין קרן לקרן, מקום הילוך רגלי הכהנים, sounds like it's one on one, ס'איז די זעלבע זאך, די צווישן די קרנות, דארט איז די פלאץ ווי די כהנים זענען געגאנגען. פרעגט די גמרא אטו כהנים בין קרן לקרן הוו אזלי, זיי זענען די corners האבן צוריק געהאלטן זאלן נישט קענען מאכן קיין perfect circle, so ס'קען נישט זיין אז ס'איז געווען די זעלבע זאך צווישן די קרנות ממש. אלא אימא זאג אזוי, וואס מיינט די כרכוב? ס'איז געווען צוויי אמות, איין אמה צווישן קרן לקרן, און מקום הילוך רגלי הכהנים איז אויך געווען אמה, so ס'איז געווען א total of five by five, די מקום הקרנות האט אויפגענומען איין אמה, אין דעם איז געווען נאך א אמה מקום רגלי הכהנים, און די פייער איז געווען exactly אינמיטן. פרעגט די גמרא והכתיב שטייט דאך אין פסוק ויעש למזבח מכבר מעשה רשת נחושת תחת כרכובו מלמטה עד חציו, איז משמע די מכבר איז געווען on די outside פון די וואנט פון די מזבח, נישט on top. אמר רב נחמן בר יצחק תרי הוו, ס'איז געווען צוויי, חד איז געווען לנוי איז געווען אויף די וואנט ארום און ארום, וחד איז געווען לכהנים דלא נשתרכו זיי זאלן זיך נישט אויסגליטשן, so ס'איז געווען אזא indent אויף די מזבח אז די כהנים זאלן נישט אראפפאלן פון די מזבח. געשטאנען די ברייתא, מידת ארכו מידת רחבו מידת קומתו, אין מעכבין, די height, די לענג, די ברייט, איז נישט מעכב פון די מזבח. אמר רב מני, ובלבד שלא יפחתנו ממזבח שעשה משה. קלענער ווי די size פון משה רבינו, דאס זאל נישט זיין, היות משה רבינו האבן געהאט איז געווען twenty eight by twenty eight, קלענער פון דעם איז נישט. וכמה, וויפיל איז די שיעור, וויפיל איז דער שיעור? אמר רב יוסף, אמה איז געווען א אמה. מחכו עליה, האבן די חכמים געלאכט דארטן אויף רב יוסף, שטייט דאך בפירוש אין פסוק ביי די מזבח הנחושת, חמש אמות אורך וחמש אמות רוחב רבוע יהיה המזבח, וויאזוי קענסטו זאגן ס'איז נאר געווען א אמה? אמר ליה אביי, האט אביי jumped up און פארענטפערט פאר רב יוסף, דילמא מקום מערכה קאמר מר, קען זיין you're referring to די אמה על אמה, רב יוסף דו מיינסט צו זאגן די פלאץ פון די פייער, אין other words, ס'איז געווען א אמה ארום צו walk ן, ס'איז געווען א אמה בין קרן לקרן, בסך הכל די אמה על אמה איז די פלאץ ווי די פייער אליינס איז געווען. אמר ליה, רב יוסף זאגט צו אביי, מר דגברא רבה הוא, דו ביסט א גרויסער מענטש, דו פארשטייסט, ידע מאי קאמינא, האסטו פארשטאנען וואס איך מיין צו זאגן, די אנדערע וואס האבן נישט פארשטאנען, זענען נישט אזוי קלוג ווי דיר. קרא עליה, האט רב יוסף געזאגט צו די מענטשן וואס האבן געלאכט פון דעם בשם גנאי, בני קטורה, זיי זענען טאקע קינדער פון אברהם אבינו, אבער נישט אזוי, זיי פירן זיך נישט אויף אזוי ווי זרע אברהם יצחק ויעקב, נאר אזוי ווי די בני קטורה. דער קאצקער האט געזאגט אויף רשי די וואך אין די פרשה, יפה שיחתן של עבדי אבות יותר מתורתן של בנים, פארוואס טאקע? זאגט ער, א היימישע מענטשן פארשטייען אויפן ווינק, מען זאגט א ווארט מען פארשטייט אלעס, לבן און בתואל, אפילו אליעזר האבן געדארפט מען זאל זיי מסביר זיין מיט אלע פרטים און פרטי פרטים ממילא פאר דעם האט מען געדארפט מאריך זיין מער אין די פרשה. און די גמרא ברענגט נאך א מעשה ווי מען זעט די כינוי פון גנאי ווי מען האט גענוצט די like א insult די בני קטורה, בני אחתיה דרב טרפון די nephews פון רב טרפון די זון פון די שוועסטער פון רב טרפון, הוו יתבי קמיה דרב טרפון זענען געזעצן פאר רב טרפון און ער האט זיי האבן גארנישט געזאגט זיי האבן נישט they were sitting quietly I guess האבן געהאט דרך ארץ די גרויסע פעטער סמך סמך בית עמוד בית so פתח ואמר האט ער געזאגט ויוסף אברהם ויקח אשה אברהם האט גענומען נאך א פרוי ושמה יוכני איר נאמען איז געווען יוכני אמרו ליה האבן זיי they jumped up ווייסט דאך ווען די בעל קורא מאכט א טעות everybody is there to help out ושמה קטורה כתיב שטייט קטורה וואס עפעס זאגסטו יוכני קרא עליהם האט ער געזאגט בני קטורה עטס זענטס די בני קטורה עטס קענסט נישט אויפמאכן די מויל, עטס קענסט נישט רעדן. נה לכאורה קען מען זאגן, וואס וואס מיינט דאס בני קטורה, וואס עפעס בני קטורה? so רשי די וואך אין די פרשה ווען אויף די נאמען קטורה זאגט רשי שסגרה אז זי האט זיך פארמאכט, זי איז נישט ארויסגעגאנגען מיט קיין, זי האט נישט חתונה געהאט צו א צווייטן, she kept her privacy נאר פאר אברהם און ממילא פאר דעם הייסט קטורה אזוי ווי knotted up, so די מויל איז פארמאכט האט ער זיי אנגערופן קטורה, עטס זענטס אויכעט פארמאכט. אמר אביי בר הונא אמר רב חמא בר גוריא גזירין שעשה משה, די שני גזרי עצים אויף די מערכה וואס מ'האט געלייגט ביי די קרבן תמיד, so די פסוק זאגט ובער עליה הכהן עצים בבוקר בבוקר וערך עליה העולה, עס דארף זיין at least צוויי העלצער, so ס'איז א עבודה, ס'דארף זיין דווקא דורך א כהן, so סטעפאנסקי האט עס מסביר געווען, איך האב נישט אזוי געלערנט פשוט פשט אבער אזוי מסתמא ווייסט ער וואס ער רעדט, די העלצער וואס זענען דארט געווען on a regular basis האבן געברענט אלעמאל, חוץ פון דעם האט מען ארויפגעלייגט אזעלכע planks פון א אמה על אמה, ארכן אמה ורחבן אמה, ועוביין כמרחק גודש סאה, ס'איז געווען אזוי ווי א דינע like א plywood, לאמיר זאגן א פינגער, גענוג אזוי ווי מען clean ט אראפ, so ווען איינער קויפט א א, מען פילט אן א bag פול מיט תבואה, צו מיט מעהל לאמיר זאגן, flour, so ס'קומט אלעמאל ארויס אביסל אין א בערגל, קיינער וויל נישט געבן צופיל, so נעמט מען א שטיקל האלץ און מען האט אזוי געגעבן א וויש פון אויבן it should be solid אינגאנצן אינגאנצן פול, so דאס איז כמרחק גודש סאה, אזוי ווי ווען מען האט גע measure ט א סאה האט מען עס געגעבן א וויש מיט די כלי אזוי דיק זאל עס זיין, so מען האט ארויפגעווארפן אזעלכע plywoods on top פון די פייער, דאס האט מען געטון, אמר רב ירמי' באמה קדומה, ס'דא א מחלוקת, ס'דא צוויי וועגן צו ווען מען רעדט וועגן א אמה, אדער פון פינף טפחים אדער פון זעקס טפחים, האט ער געזאגט אז דאס איז געווען די shorter אמות נאר פון פינף טפחים. אמר רב יוסף ולאו היינו דתניא האבן מיר דען נישט אזוי געלערנט אין א ברייתא, וערכו בני אהרן הכהנים את הנסכים את הראש ואת הפדר על העצים אשר על האש אשר על המזבח, היות די פסוק שרייבט אריין איבריגע ווערטער אשר על המזבח לערן איך ארויס שלא יהיו עצים יוצאין מן המזבח כלום אז די עצים זאלן נישט אראפקומען פון די מזבח גארנישט nothing should come off the walls פון די מזבח, איז משמע פון די ברייתא אז די עצים זאלן זיין exactly אזוי ווי די מזבח און נישט ארויסקומען פון דעם. אבער נישט אז ס'זאל זיין קערצער פון דעם, so פארוואס דארפסטו זאגן אז ס'איז נאר געווען א אמה פון פינף טפחים אזוי ווי רבי ירמי', ס'קען זיין ס'איז געווען exactly א אמה וואס האבן זיך גארנישט ארויסגעשטעקט אן דעם, as long as it didn't come off די מזבח it was fine, ס'קען זיין ס'איז געווען א רעגולער אמה, דארפסט נישט זאגן ס'איז געווען קערצער. תנן התם האבן געלערנט דארט אין מסכת מידות, כבש היה לדרומו של מזבח, ס'איז געווען דרום זייט פון די מזבח איז געווען די ramp, אורך שלושים ושתיים על רוחב שש עשרה, ס'איז געווען 32 אמות לאנג, אויף די ברייטקייט פון 16 אמות. מנא הני מילי, וויאזוי ווייסטו אז די כבש איז געווען אין דרום זייט פון די עזרה? אמר רב הונא, ווייל אמר קרא שטייט אין פסוק לגבי די קרבן עולה, ושחט אותו על ירך המזבח אויף די זייט פון די מזבח צפונה צו צפון זייט. פון דעם וואס די פסוק רופט אן די זייט פון צפון ירך, די פיס, זעה איך גלייך, די פסוק גלייכט צו די מזבח אזוי ווי א מענטש וואס ליגט אויף די ערד, די פיס איז צו צפון זייט און די פנים איז צו דרום זייט, אזוי אויך די מזבח, די פיס און די פנים. על פני המזבח, דאס איז די כבש, דאס איז די entrance, די אריינגאנג צו די מזבח, שהירך, די פיס פון די מזבח זאל זיין, די left, די זייט וואס איז אקעגן די כבש, בצפון אויף צפון זייט, ופניו, די front, זאל זיין בדרום. פרעגט די גמרא, אימא אפשר מיינט די פסוק צו זאגן, נישט אזוי ווי א מענטש וואס ליגט, נאר אזוי ווי א מענטש וואס זיצט גלייך, וואס די פיס, די פנים, and everything else איז אין די same direction, ירך בצפון ופניו בצפון. אמר רבא האט רבא געזאגט, ווייל רמי גברא אפיה, ווען א מענטש לייגט זיך אראפ אויפן פנים, איז די פיס און די קאפ אויף צוויי אנדערע פלעצער. אמר ליה אביי, ווייסט, דאס פרעג איך דיך, דו זאגסט מיך א תירוץ, מען דארף אפשר, אז מען דארף זיין צוויי אנדערע directions, ווער זאגט, אדרבה, ותריץ ואותיב גברא, ענטפער אז מען דארף זיצן, ממילא איז ביידע אויף די זעלבע direction. אמר ליה האט רבא געזאגט צו אביי, ווייל רבוע שטייט, רבוע כתיב שטייט אין מזבח זאל זיין square, פון די לשון איז משמע אז עס איז משמע אזוי ווי א מענטש וואס ליגט אויף די ground, רבוע איז אזוי ווי א לשון פון רובץ, ער ליגט ער הויערט, נישט אזוי ווי א מענטש וואס זיצט straight. די תרגום אויף די ווארט רובץ בין המשפתים, רובץ איז רבוע, ממילא מיינט עס אזוי ווי מען ליגט, די קאפ און די פיס זענען נישט אין די זעלבע direction. פרעגט די גמרא והא מיבעי ליה למרבע רביע, דאך דארף דאך האבן די ווארט דער רובץ, דער רבוע, אז פשוט פאר פשוט פשט, אז ס'זאל זיין פיר עקעדיג, וויאזוי קענסטו זאגן נאך א דרש, עס מיינט אזוי ווי ליגן? זאגט די גמרא מי כתיב מרובע שטייט נישט די רעגולער ווארט מרובע square, נאר ס'שטייט רבוע אז א אינטערעסאנטע לשון וואס מ'קען אויך דרש'נען רובץ, ממילא גיי איך דרש'נען ביידע פשטים. פרעגט די גמרא ולטעמיך, דו זאגסט אז ס'מיינט אזוי ווי מ'ליגט, מי כתיב רובץ שטייט דאך רבוע. אמר ליה האט ער געזאגט, אדרבה, רבוע כתיב, דמשמע הכי ומשמע הכי, ס'קען מיינען סיי רביצה, סיי ליגן און סיי מרובע, ממילא גיי איך דרש'נען ביידע. ותנא מית ליה מהכא, ס'דא א תנא וואס לערנט זיך ארויס פון ערגעץ אנדערש, דתניא האט מען געלערנט אין א ברייתא, רבי יהודה אומר, שטייט לגבי די מזבח ביי די נבואה פון יחזקאל, ומעלותי', excuse me, מעלותי' פנות קדם, שטעל אוועק די כבש וואס דו גייסט ארויף צו די מזבח, די מעלותי', it wasn't steps, but it was וויאזוי מ'איז ארויפגעגאנגען, יענע זייט כל פינות שאתה פונה, יעדע זייט וואס דו גייסט זיך דרייען צו די מזבח, לא יהי' אלא דרך ימין למזרח, יעדע זאך, יעדע מאל you gonna make a turn זאל עס זיין towards די רעכטע זייט און זאלסט אנקומען אלעמאל צו מזרח זייט, די כבש זאל זיין אין רוח דרומית, נאר אויף די אופן גייט אויסקומען אז ווען דו קומסט ארויף פון די ramp צו די קאפ פון די מזבח און מען דרייט זיך צו די רעכטע זייט, קומט אויס מען דרייט זיך צו מזרח זייט, so let's just אויסצומשל'ען דא וואו אונז זעמיר יעצט, די ארון קודש איז דאך מזרח זייט, די ספרים שאנק איז מערב זייט, די פענסטער זענען צפון זייט און די וואנט דא איז דרום זייט, so אויב מ'קומט ארויף פון דרום זייט און די פנים גייט זיין, די טיש איז די מזבח, די פנים גייט זיין facing די מזבח, קומסט ארויס פון דרום זייט גייסט מאכן א right turn גייסטו אנקומען צו מזרח זייט, so since מ'דארף אנקומען צו מזרח זייט ווען מ'דרייט זיך רעכטס, ממילא מוז זיין אז מ'קומט ארויף פון דרום זייט. יעצט אין די פסוק שטייט נאר אז די turn פון די כבש צו די מזבח דארף זיין צו מזרח זייט, פנות קדם, facing מזרח זייט, אבער ס'שטייט נישט אז ס'דארף זיין לימין. פרעגט די ברייתא, ביסט גערעכט ס'דארף זיין מזרח זייט, אבער ווער זאגט it has to be to the right? ואימא אפשר זאל עס זיין שמאל למזרח, אויב אזוי איז די ramp געווען אין צפון זייט, and you made a left to מזרח, ווער זאגט אז ס'איז געווען פון דרום זייט? זאגט די גמרא לא סלקא דעתך, דתני רמי בר יחזקאל, רמי בר יחזקאל האט געלערנט א ברייתא. די פסוק רעדט דארטן ארום וועגן די ים שעשה שלמה, ס'איז געווען אזוי ווי basically א pool וואס שלמה המלך האט געמאכט. צווישן די כלים וואס שלמה האט געמאכט פאר די בית המקדש שטייט אז ס'איז געווען א גרויסע כלי, געמאכט פון קופער, that was known as the ים, מען האט זיך דארטן גע'טובל'ט, און פון דארט האט מען אנגעפילט די כיור יעדן טאג פאר קידוש ידיים ורגליים וואס די כהנים האבן גענוצט, now די וואסער די ים איז געווען connected צו א מעיין צו א קוואל, ס'איז געווען לעכער at the bottom, און ממילא איז נישט פסול געווארן פאר טבילה, אזוי ווי מים שאובין, it was connected צו די קוואל, now די ים איז געווען הויך 5 אמות, די upper 2 אמות איז געווען רינדעכדיג, was 30 אמות ברייט, די lower 3 אמות זענען געווען square. דער כלי איז געשטאנען אויף אזעלכע 12 statues בקר פון נחושת, פון קופער, on their hind legs. so ווען דו האסט געקוקט אויף עס האסטו געהאט דריי שעף, דריי קיען צו each direction, דריי מזרח מערב צפון דרום. so שטייט אין פסוק די די ים שעשה שלמה, די famous ים של שלמה, יא די ספר ים של שלמה איז געמאכט אויף די פסוק. so כ'מיין איז די נאמען קומט פון די פסוק. so ים ים שעשה שלמה איז עומד על שניים עשר בקר, ס'ליגט אויף 12 קיען, שלושה פונים צפונה, שלושה פונים ימה, שלושה פונים נגבה, שלושה פונים מזרחה. so פון די סדר וויאזוי די פסוק האט אויסגעשטעלט די sizes צפונה ימה נגבה מזרחה, איז לערן איך ארויס אז כל פינות שאתה פונה לא יהי' אלא דרך ימין. זעסט אז מ'האט זיך געדרייט, ווען דו דרייסט זיך אין די בית המקדש it should always be to the right, ווייל די פסוק רעכנט אויס אזוי ווי א מענטש וואס גייט ארום די ים של שלמה towards די ים, in other words he's facing the center, he's facing די טיש, ער face ט די מזבח, ער גייט צו די רעכטע זייט און נישט. נישט, ער walk ט נישט forward, נאר ער walk ט אויף די זייט, ער גייט אזוי ארום און ארום די רעכטע זייט פון צפון צו מערב ימול, פון דארט צו נגב און פון דארט צו דרום צו מזרח. און היות אונז לערנען ארויס פון די פסוק פון יחזקאל אז מען דארף ארויפגיין די כבש אויף אזא אופן, למזרח דארף זיין קודם, מיינט עס אז מען זאל זיך דרייען דווקא אויף די רעכטע זייט, ווייס איך מען איז ארויפגעקומען פון דרום זייט. פרעגט די גמרא ההוא מיבעי ליה לגופיה, איך דארף דאך האבן די פסוק פשוט צו וויסן וויפיל שעפעלעך ס'זאל זיין, so there's no special חידוש, וויאזוי לערנסטו ארויס אז מען זאל נאר מאכן right turns? זאגט די גמרא אויב דו ווילסט נאר ארויסלערנען נאר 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 דאס, וואס פאר מ'גייט ווייטער, וויפיל וואסער איז געלעגן דארטן, so די גמרא אין עירובין דף י"ד עמוד ב' ברענגט אז ס'געווען אזויפיל וואסער equal צו 150 מקוואות. Pretty big. So ס'הייסט 40 סאה times 150. האב איך געמאכט, ס'קומט אויס א חשבון פון 6000 סאה. So האב איך גע check ט אויף א certain כלי, וויפיל קומט עס אויס? ס'קומט אויס בערך 11,624 gallons. 40 סאה איז בערך 80 gallon, אבער די 150 מאל מקווה קומט אויס בערך pretty, pretty big swimming pool. על כל פנים. Very big aquarium, put it that way. מיר דארפן גרויסע movers זאלן שלעפן. Big delivery. Big delivery. For water and for שלעפן, אלעס. You ever seen a You can glass? come rich, he would pay off his whole mortgage with that alone. און קיינער אבער זאגט די גמרא, אויב ס'מיינט נאר פאר די פשוט פשט, פונים פונים למה לי, פארוואס דארף די פסוק יעדע מאל זאגן שלושה פונים צפונה ושלושה פונים ימה, ס'וואלט קען שטיין שלושה פונים צפונה ושלושה ימה ושלושה דרומה, אלע אנדערע, נאר וואס דען, איך וויל דיר זאגן ביי די דרש, ביי די דרשות, אז יעדע דרש, יעדע מאל דו מאכסט א turn אין די בית המקדש זאל עס אלעמאל צו זיין צו די רעכטע זייט. שאל רבי שמעון בן יוסי בן לקוניא את רבי יוסי, אומר היה רבי שמעון בן יוחאי, רבי שמעון בן יוחאי האט געזאגט אז אויר יש בין כבש למזבח, ס'איז געווען א space צווישן די ramp און די מזבח אליינס, נישט נאר אזוי ווי א האר, נאר ס'איז געווען א significant space, ווייניגער ווי א אמה, but it was a very obvious space. אמר לו האט רבי יוסי געזאגט, ואתה אי אתה אומר כן, דו זאגסט נישט אזוי, איך פארשטיי נישט, רבי שמעון בר יוחאי האט געזאגט, דו האלטסט נישט אזוי, והלא כבר נאמר שטייט אין פסוק, ועשית עולותיך הבשר והדם, די תורה האט צוגעגליכן די פלייש פון די עולה וואס ווערט פארדעמפט אויף די מזבח, similar צו די בלוט וואס מען האט געשפריצט אויף די וואנט פון די מזבח, לערן איך ארויס, מה הדם, אזוי ווי די בלוט אויף די וואנט פון די מזבח איז געווען בזריקה, מען האט נישט געגעבן אזוי איידלהייט, נאר מען האט געגעבן א שפריץ, אף וואס אזוי אויך די פלייש זאל אויך זיין בזריקה, מען דארף עס ווארפן. נאר לכאורה האט די תורה דא געוואלט זאגן אז ס'מוז זיין א space, און וועגן די space you were forced צו ווארפן. דאס הייסט אזוי, ווען מען פארברענט די חמץ, קען מען עס ווארפן פון די ווייטנס, אדער פון די ווייטנס פון די פייער, אבער מען קען עס נישט אראפלייגן, ווייל טאמער גייסט צוגיין צו די פייער אליינס און עס אראפלייגן אזוי איידלהייט, גייט די האנט זיך פארברענען. So לגבי די חמץ, you drop it and you move on. So דאס איז פשוט, דו גייסט אנקומען צו לייגן די פלייש אויף די מזבח, האט די תורה דיר נישט געדארפט זאגן ווי אזוי עס צו טון אז דו זאלסט עס נישט drop ן ווייל עס האט זיך פארברענט, עס איז געווען א הייסע הייסע פייער האבן דאך געשמועסט, so מען דארף עס זיכער ווארפן, אבער די תורה וויל דיך עפעס מרמז זיין, ס'זאל זיין similar אזוי ווי די בלוט, אנדערש ווי אזוי דו וואלסט געטון אן דעם, אן די לימוד, מוז זיין אז ס'איז געווען ממש פון די ווייטנס, ווי איז די ווייטנס? אויף די ramp, before די space פון די void פון א אמה, דארט האט מען עס געדארפט ווארפן, דאס איז די פסוק די מחדש, ס'זאל זיין א ווייטע ווארף. רב פפא אמר, רב פפא זאגט היות די פסוק האט צוגעגליכן די בשר עולה צו די דם, קען איך ארויסלערנען אז זריקת הבשר זאל זיין ממש אזוי ווי כדם, ממש אזוי ווי די בלוט. מה דם וואס מען ווארפט, אויר קרקע מפסיקו, איז דא space צווישן די ווי די מענטש שטייט ביז די מזבח אליינס, אף בשר אזוי אויך די פלייש, אויר קרקע מפסיקו זאל זיין א real space, א physical space פון ווי דו שטייסט ביז דו גייסט אנקומען צו די צו די פלאץ ווי מען פארברענט עס, ממילא מוז זיין ס'איז געווען דארטן א space צווישן די ramp און די מזבח. אמר רב יהודה שני כבשים קטנים יוצאים מן הכבש, ס'איז געווען צוויי קליינע ramps אויף each זייט שבהן פונים ליסוד ולסובב, so אונז האבן געשמועסט ווען מ'גייסט אויף די ramp some way midway up האט מען געקענט גיין צו די middle walkway וואס divide צווישן די upper level און די lower level פון די מזבח, און נאכדעם איז געווען א, דאס איז געווען אויף ארויפציה, נאכדעם איז געווען אויף אראפציה, מען זאל אנקומען אויף די לינקע זייט גלייך צו די פלאץ ווי מען האט אוועקגעגאסן די עקסטרע בלוט, ווייל ס'שטייט פסוק אבער אויך ס'זאל נישט זיין connected ממש, נאר מובדלים מן המזבח במלוא מיניה, דארט איז געווען סאך closer ממש אזוי ווי א hair's width אפגערוקט פון די מזבח, משום שנאמר שטייט אין פסוק, על המזבח סביב, עס דארף מען קענען ארום walk ן פון אלע זייטן די מזבח אליינס, זאל מען האבן די option ארום צו walk ן, יעצט אויב ס'איז ממש connected קען מען נישט ארום walk ן, מוז זיין ס'איז געווען עפעס דארט אין א space אינצווישן. רבי אבהו אומר, די reason פארוואס ס'איז געווען אפגעשיידט די ramps זענען געווען אפגערוקט פון די מזבח, ווייל ס'שטייט רבוע יהיה המזבח, און אויב די ramps זענען connected צו די מזבח it's not a square, האסט דאך די ramps ממילא קען נישט זיין אז ס'מיינט ממש connected. Now even though אונז האבן געלערנט אז ס'זאל זיין א separation פון די כבשים אדער פון סביב אדער רבוע, זאגט די גמרא איך דארף האבן ביידע לימודים, ואיצטריך למיכתב סביב ואיצטריך למיכתב רבוע. דאי כתב רחמנא סביב ווען ס'וואלט נאר געשטאנען די סביב, הוה אמינא okay so מ'דארף קענען ארומגיין, דעגול מיעגל אפשר זאל די מזבח זיין א round shape, א perfect circle, כתב רחמנא רבוע ס'דארף זיין square. אז ואי כתב רחמנא רבוע ווען די תורה וואלט נאר געשריבן רבוע, הוה אמינא וואלט איך געמיינט דאריך וקטין אז ס'איז א rectangle, that's also good, ס'איז פיר corners, אויב אזוי איז אויך גוט, כתב רחמנא סבא אז ס'דארף זיין א perfect square, 28 by 28 אדער ל' בית ביי ל' בית, אבער א perfect equal dimensional square. תנן התם האט מען געלערנט דארט מסכת מידות. הכבש והמזבח צוזאמען איז געווען שישים ושתיים, 62 אמות. so דאס הייסט די מזבח plus די ramp איז געווען א total of 62. פרעגט די גמרא הני שיתין וארבעה אבער די ramp איז געווען 32 און די מזבח איז געווען 32 לכאורה דארף עס זיין 64. זאגט די גמרא ניין ווייל ס'האט overlapped אביסל, די ramp האט אביסל overlapped אויף די מזבח ווייל נמצא פורח אמה על יסוד ואמה על סובב און ממילא צוויי אמות זענען געווען איינגעשלינגען אונטער די ramp, דאס איז געווען א total of 62. סמך ג' עמוד א', אמר רמי בר חמא, כל כבשי כבשים, אלע גרויסע ramps, די קליינע ramps, אלע ramps וואס זענען געווען אינעם בית מקדש, שלש אמות לאמה, איז ארויפגעגאנגען אויף א elevation א total פון דריי אמות. דאס הייסט, ווען דו האסט גע walkט א דריי אמות אויף די ramp האסטו דיך געטראפן א אמה elevated מער ווי דו האסט אנגעהויבן, חוץ מכבשו של מזבח, חוץ פון די גרויסע ramp פון די מזבח שהיה וואס איז געווען אביסל מער, אביסל steeper, שלש אמות ומחצה, ואצבע ושליש אצבע, three and a half plus א אצבע מיט א דריטל אצבע ביז א חריסה פון די thumb, איז געווען אביסל העכער, ממילא ווייל מען גייט ארויף מיט די שווערע איברים האט מען עס געמאכט אביסל easier ס'זאל נישט זיין אזא גרויסע elevation, האט מען עס געמאכט אביסל lower, on that note א גוטע וואך, and thank you for listening.